Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An premie, ser frer e ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn kom rapel ver nou dan namaz Isha. E la, san ki nou tous bann verse, nou pran li lor le tit. Sirtou dan deziem rakat, kan imam finn amenn soura 75, soura Qiyama. Qama yaqumu vedir debout. Al-qiyam, se kan enn personn li dan leta, pozision, postir ki li pe debout. Kan nou dir qiyamul layl, vedir se kan enn dimoun li debout dan lanwit. Kan nou dir maqam, vedir se laplas kot finn debout. Se pou sa, kouma ayat la dir nou, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." E pran depi laplas de maqam Ibrahim, vedir kot Ibrahim alayhis salam finn debout. Me selman, kan nou dir al-qiyama, le mizilman kone ki nou pe koz konsernan sa zour ki li koumans par enn soufle d'enn tronpet par lord Allah ver enn anz, ki anz la inn fini poz tronpet la dan so labous, li pe atann zis lord pou li soufle. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sorry. Sertennman, anz ki finn gagn lord pou soufle, li fini pare li. Li pe atann zis lord. Si sa se enn hadith, vedir nou pe kone inn gagn 1446 an de sela, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa. Mazinn ou kalite li pare pou soufle sa la. Plis ki 1000 bann ane li pe atann pou li soufle la. Zis nou reflesi lor la, nou pou gagn lide ki pe atann nou. Sa ki vinn drol ladan aster, kan nou pe dir drol isi, se pa drol dan le sans de sokan, non. Drol dan larefleksion de sa krwayan la, kan li gete, qiyama, li deza pe refer a enn postir ki dimoun la pou res debout, pran depi le debi ziska lafin. Met enn mo zis avan li, apel li Yawmul Qiyama. Vedir enn zour sa. Letan ou get sa zour la aster, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Khamsina alfa sana mimma ta'uddun." Khamsin, 50, alfa sana, 50 000 an de sa ki twa to konte lor later. Sa enn sel zour la la, se 50 000 an de sa ki nou viv lor later nou. Azordi mo gagn 60 an, pa zis fami, pa zis vwazin, me mo ris li pandan enn semenn, koumadir enn semenn mo'nn pran nesans. Zis pou zot tou kone mo gagn 60 an. E kouma nou abitie dir li, ofet li pa'nn gagn 60 an, li'nn perdi 60 an la. Parski li'nn ale la. Allah tousel kone komie reste. Sa zour ki dir nou zour Qiyama, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn apel enn soura par sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li rapel nou li toulezour. dan soura Al-Fatiha. Toulezour. Kifer? Zis pou ki sa personn la konpran ki to lavi lor later, li vinn kom enn moman ki to pou bizin al rann kont de tou sa ki to'nn dir, de tou sa ki to'nn fer lor later. Pran depi Adam alayhi salam pou vinn ziska dernie dimoun ki pou vinn lor later, zot tou pou bizin debout devan Allah. Pran depi Jibril alayhi salam pou vinn ziska dernie anz ki ou kapav panse existe, zot tou pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Tou. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Fajr, "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa." E kan to Rab ek bann anz vini, saf par saf. Ou dan soura Naba, kan Allah dir nou, zour, "Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa." Zour kot Jibril alayhi salam ek bann anz pou debout devan Allah par saf. Sa se bann ki pena pou rann kont sa. Get kouma zot pe bizin vinn debout. Se sa zour ki Allah subhanahu wa ta'ala, mem inn gagn 1000 bann ane depi nou mor, li pou fer nou rapel ki nou ti fer lor later. Ahsahu Allahu wa nasuh. Allah subhanahu wa ta'ala inn gard tou, twa to'nn bliye. Se sa zour ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer sakenn parmi nou relir nou liv ki noumem nou'nn ekrir lor later atraver nou parol, atraver nou aksion. Iqra kitabak, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Lir to liv. Azordi, li sifi tomem to fer zizman lor twa. Se sa zour ki Allah subhanahu wa ta'ala, personn pa pou kapav koze. Personn pa pou kapav bouze. Personn pa pou kapav fer enn kiksoz exsepte par lord Allah. Nanye pa pou kapav fer. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah." Zour kot enn nafs pa pou kapav fer nanye pou enn lot nafs, tou lord trouv zis avek Allah, trouv dan lame Allah, setadir. Sa zour ki pe dir nou zour Qiyama la, frer, se sa zour ki taler kan mo pou ale, mo misie, mo madam, mo zanfan pou avek mwa. Kan mo rant lakaz, mo trouv mo zanfan, mo tizanfan, se sa zour kot bannla pou sove avek mwa. Tansion, mo demann zot enn bonn aksion. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Zour kot sak personn pou sove depi so frer, so mama, so papa, so konpagnon, vedir ki li swa so misie oubien so madam, oubien depi so zanfan, li pou sove avek li. Sa zour ki pe dir nou zour Qiyama la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Al-Ma'arij, ena pou aksepte donn zot zanfan, donn zot fami, donn tou sa ki ena lor later, zis pou zot pa rant dan lanfer. Zis pou pa rant dan lanfer. Yawaddul mujrimu law yaftadi yawma idhin bi banihi. Li ti swete si li ti kapav donn an retour so zanfan. Zis pou li pa rant dan lanfer, frer. Alafin ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man fil ardi jami'an." Li ti aksepte donn tou sa ki ena lor later, zis pou li pa rant dan lanfer. Zis dan de mo, Allah dir nou sa, zour Qiyama. Zis dan de mo. Se pou sa nou pou trouv Ena komie aya? Se pou sa nou pou trouv ena komie hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam adres avek nou par dir, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Selwi ki vreman ena krwayans, konviksion dan Allah ek lezour Qiyama. Frer, li sanz boukou de lavi enn dimoun sa. Ki ou tande, ki ou trouve, ki ou anvi fer. Me selman si a sak fwa ou rapel Allah subhanahu wa ta'ala, a sak fwa ou rapel ki ena enn zour ki apel zour Qiyama, li sanz boukou dan ou lavi de toulezour. Boukou kiksoz ki azordi mo pe donn gran inportans, mo al realize ki sa zour la pa pou ena okenn inportans, frer. Boukou kiksoz ki azordi mo pe banaliz li, mo al realize sa zour la pou tro tar kan mo al trouv so linportans. Pou tro tar. Se pou sa, ser frer, ser, parmi bann pli gran rapel ki ena, se fer nou enn devwar. Aprann lezour Qiyama se kwa. Aret kontant nou zis avek sa zour ki pou al rann kont la. Aret kontant nou zis avek sa. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou kom deskripsion de sak personn, dan sak etap de zot sitiasion, kouma li pou ete. Lexanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone konsernan sa dimoun ki arogan lor later la, li gran nwar. Larogans isi, li pa selman kas sa, frer. Larogans, se sa lagrin moutard ki vinn dan mo leker, ki pou enn moman mo santi mwa mo meyer ki twa. Sa larogans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki sa larogans la, kan tou dimoun pou leve zour Qiyama, kan zot tou pe marse pe al direksion al-mawqif. Kone, pou ena bann diferans. Laplas ki nou leve zour Qiyama, answit nou bouze, nou al enn plas ki apel al-mawqif, kot zot tou pou dibout sa plas la. Sa moman ki pe marse la, sa dimoun ki ti arogan lor later la, Allah fer li vinn tipti koumsa. Dimoun mars lor li ale. Dimoun mars lor li. Hadith la dir nou, ena poz, letan gete trouv enn dimoun anba, enn dimoun anba. Fini kone bann ki ti gran nwar lor later sa. Sa dimoun ki azordi li santi li siperyer, si vreman li ena krwayans ki sa moman la, sa ler la vreman pou arive, eski ou panse li viv larogans lor later? Eski ou panse li viv larogans, frer? Konbien kiksoz li sanze dan nou lavi de toulezour? Aret kontant nou zis avek sa zour kot nou pou al rann kont, non, frer. Si se enn zour ki bann profet d'Allah, bann ulul azm, bann profet ki finn fer fas avek pli gran adversite lor later, sa zour la zot pou dir, "Nafsi, nafsi, les mwa, mo bizin get momem azordi." Zot bliye zot madam, zot bliye zot zanfan, zot bliye zot tizanfan. Adam alayhis salam, Nouh alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, Mousa alayhis salam, Isa alayhis salam, zot tou pou dir, "Nafsi, nafsi, mo get mo nafs azordi." Si sa bann profet la pe dir, "Nafsi, nafsi," kot nou ete azordi, frer? Kisannla panse li pou kapav sap kikenn sa zour la la? Soura 75, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn apersi. Me dan limem, li ena plis ki 20 nom zour Qiyama. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan boukou ahadith, li finn amenn so bann deskripsion, pran li tigit tigit, frer. Ena krwayans ladan, pa dir sa se nou pilie iman. Non. Dir sa se pilie iman ki mo bizin ena konviksion ladan. Parski demin kan mo pou debout devan Allah, mo pou tousel.